Yapacağız. Arkadaşlar bu benim kuzenim Nehir. Bu beyaz tutkalımız. Bu ılık suyumuz. Bu da borakslı suyumuz. Bu kabımız. Bu boyamız. Bu da kaşıklarımız. Arkadaşlar yanımda Saltumaç TV de var. Bunlar diğer kuzenler. Evet onları. Duru, Yağız, Nehir, 3 kardeş kuzen. Bunu da tanıyorsunuz arkadaşlar. Barış. Tabii ki benim slime videosunda ve diğer videolarda görebilirsiniz. Bir de kıyafetler canlanır mı da? Evet, benim kanalımda var kıyafetler canlanır mı? Aynen. Arkadaşlar ilk olarak Bom. yapıştırıcımızı Bom bom. kabımızın içine döküyoruz. Tutkalda. Biz Arkadaşlar, kefal slime yapmıştık. Sim atmıştık, erimişti. Evet arkadaşlar o slime bayağı kötü olmuştu. Yo, benimki çok güzel olmuştu. Ele yapışıyordu da sonra geçirmiştik. Tabii onun devamı fırında pişirmekle oldu. Evet arkadaşlar teyzem fırında pişirdi slime'ı. Ama çok güzel oldu sonra. Arkadaşlar Tamam. görüyorsunuz tutkal bitiyor. Aslında bunun içinde daha var. Ay yokmuş. Bitti. Tamam. Çok büyük oldu. Evet arkadaşlar şimdi tutkalımızı inceltmek için su dökeceğiz. Kim karıştıracak? Ben. Ben bekleyeyim ben karıştırayım. Al. Arkadaşlar kuzenim Nehir karıştırıyor. Ben karıştırmadım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Evet şimdi bunun içine biraz boya atacağız. Kahverengi olacak. Hayır, mor. Aynen mor. Ama kahverengi. Ama çok boya güzel olmuyor. Boyası onu her yere dağılıyor. Hey, pembe oldu. Ne olacak? Arkadaşlar görüyorsunuz pembe oldu. Biraz daha kattı. Kahverengiye benziyor ama. Pembe oldu ki bu. Evet, pembe oldu. Arkadaşlar pembe slime acaba Samsumaç TV oynayacak mı? Evet biraz. Ya da ben mi? Ilık su. Ilık su. Karıştır ama çok incelttin. Kalemini dök. Yazık. Deme istemiyorlar onlar YouTube'a gitmek zaten. O zaman niye ablam ilk başından? Evet arkadaşlar Sonra. biraz Borakslı su. evet. Arkadaşlar Nehir'in sesini beğendiyseniz abone olun. Evet. O katılaşmaya başladı mı? Yo, daha çok atacak, olmadı bu slime. İnşallah olacak arkadaşlar. Olsa da olmasa da ben bunu internete koyacağım. Ama olursa da büyük olacak. Evet. Dev oldu. Deri çok borak olmadı. Olmadı çok fazla su kattı. Ama pembe görünüyor kamerada. İğrenç. Katılaştırmak gerek. Kötü oldu çok sattım. Ama kamerada İnsan birazcık edebiyatlı olur ya, yazık. Kalan geldi zaten. Boraklı su fazla kaçtı. Arkadaşlar Bak bitireceğiniz. Arkadaşlar bu benim kuzenim Sarp diyorum Allah'ım yarabbim. Barış arkadaşlar. Minik yapacağız, olmadı bu. Evet. Daha da tutkalımız yok, nasıl yapacağız? Bu videoyu silelim. Hayır, yapacağız. Evet ben atacağım. Atmakta kararlıyım. Bence suyun birazını süzelim. Az boraklı su atacaktım. Bir de Nasıl süzeceğiz çok İnci? sade su. Süzgeçle. İnci. Nasıl yapacağız? Olmadı. Tutkalımız nerede? Bekleyin. Tutkalımız da bitti. Ne yapacağız? Sus bir sen. Karışım bir gelir misin? Evet. Gel. Arkadaşlar çocuk diye bağırıyor. Sarptumaç TV. Eğer çocuk diye bağıran bize duyarsanız Sarptumaç TV'nin sesini. Bizim ilk slime'ımız da öyle olmuştu.
Benim ilk slime çok güzel olmuştu. Meğersem Benim ilk slime'ım böyle olmuştu. Bir de ben daha renk vermemişim, böyle iğrenç beyaz bir şey olmuştu. İğrenç oldu. Arkadaşlar. Hayır. Bu bence slime olmamış. Şuna bak. Arkadaşlar eğer dünyanın en kötü slime'ı videoları görürseniz seçin alta yorumlara en kötüsü sizinki veya en kötüsü sizinki değil yazın. Ya da en kötüsüyse de bunu yazabilirsiniz. Evet. Evet.